Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Kapinga Koht, kalahngan en Koht, kumwail kan koaros me pahn iang ie nan kuloak wet, e pahn doulahng nan mahsen en Kauno. Oh soutik wet, ata topic wet, e wia topic ngehi excitedki, I kapingki ire wet me kitail pahn ehukipene. Soutik wet I kamehlele me Kauno pahn ketin mahsendohng kitail koaros. Ia, kalahngan en Kauno Koht, kitail pahn ehukipene topic me I kamehlele me ke wehwehki, ke samanih, a pwehn sou koaros pwehki a mahsen en Koht e pahn tuhwong e kin mwahu ong kitail, pahn sewese kitail. Amen. Eri soutik wet e pahn ehukipene duwen limpoak. Oh, limpoak, powerful word. Mahsen de lepin lokaia me inenen kesempwal, manaman, I pil nda manaman. Sapwellimen Kauno mahsen kan, limpoak, mwein sa, kamehlele me limpoak sang topic kitail kak kohla lel ni imwi kitail wadawadek duwen limpoak en Kauno ong sapwellime kan, eh. Eri soutik wet, wia topic ieu me I kin wadek teng kamwakid ie, pwungohi tohr, oh ih me I anahne, iei limpoak. Okay, so, ia uhdahn, e koasoia nda walking in love. Walking in love. Eri, walking in love kak koasoia weweidki limpoak. Weweidki limpoak, walking, de alialuhki limpoak. Ansou me ke wie anahne omw kohkohwei kan, a limpoak me wie momour. Limpoak me wie doadoahk. Dahme ke tuhwong, limpoak me pwarada. Amen. Limpoak me pwarada. Ke tuhwong soangen irair kan koaros, me apwal, me kamedek, me mengei, a limpoak me pwarieisang rehmw. Eri kapinga Koht, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail anahne, e kesempwal ese mahsen en Koht, ansou me kitail kin wehwehkihla wiepe kan, esehla audepe kan, a kin kamarainih kitail, ritingpeseng atail mwahliel, e pil kin kak kasaledekihla, kasaledekih kitailla. Sawehwe kin kihong kitail kapwunod. Sawehwe kin kihong kitail complain. A ansou me ke diarada, ke katehlapihla omw wehweo, a kin kamaiau, e kin sewese kitail, e kin kamehlele me pahn, e kin pil sewese komwi. Eri me kesempwalpen koasokoasoia sapwellimen Koht mahsen. De sukusukuhlki de pil rongorong sapwellimen Kauno mahsen pwehki nah de wahdo pwoson ieu, kamehlel ieu me kin kakehlakahda kitail, kakehlakahda komwi, oh sewese kitail da nan momour wet, eh. Kalahngan en Koht, kapinga kalahngan en Koht ki atail kak ehukipene sapwellime mahsen, de kak, omw kak patohng ie kitail kak pahn koasoiapene de ehukipene sapwellimen Koht mahsen. Eri, sapwellimatail wasahn kaweid pahn kohsang nan Sohn, keieun Sohn 4, 7, iretikitik 7 lel 8. Kitail pil pahn wadekpene keriaun Korint, ke kak ntingihdi, keriaun Korint irelaud 13, iretikitik 4 lel 7. 4 lel 7. Oh I pil pahn wadekte ehu scripture me I wadekehr pwohng, e pidki limpoak a kin kamwakamwakid kitail. Keriaun Korint 5:14. Eri, ih wasa siluh wet me I pahn share soutik wet. Oh kitail wie doulahng nan audepen me pidki limpoak, eh? Eri kalahngan en Koht, kalahngan en Kauno, I kamehlele me mwein komw samanilahr mahsen en limpoak me sang nan Pwuhk Sarawi. Mwein ke pil, ia uhdahn, pil lokasangehr, ahpw ansou koaros ke tuhwong kamehlele me wiahda mehkot e kin kamwakid kitail pwe mehkot me kitail keieu anahne iei limpoak. Ma komwi ese mahsen en Koht, ansou koaros ke pahn tuhwong limpoak, e wia mehn kaweid. Kaweid pwe iei ehu kisehn mahsen en Koht me kosonned kesempwal sang rehn Krais me Kauno ketin mahsanih kitail en poakohng Kauno sang nan atail mohngiong unsek, kehlepatail unsek, kapehdatail unsek, eh? Poakohng Kauno ni atail mehkoaros unsek, pil poakohng mehteikan duwehte atail poakohng kitail. Oh pil nan mahsen en Kauno kan kin mahsanih, ma ke poakohng ie ke pahn kapwaiada ei mahsen kan. Ma ke poakepoake ie, ke pahn kapwaiada ei mahsen kan, eh? Kahrehda limpoak wet anahne en mi rehtail. Kitail doulahng ma nan Pwuhk Sarawi mwohn atail pahn wie ehukipene sapwellimen Kauno mahsen kan. Keieu ko Sohn 4:7, e mahsanih, pwe mehmen me ahneki limpoak, iei ih sapwellimen Koht, oh pein ih ese Koht. Ma limpoak mihmi rehmw, iei kowe sapwellimen Kauno. Oh pein kowe, pein ngehi, oh pein ih kin ese Koht, oh ke ese ahmw Kauno Koht me komw papah. Ahpw mehmen me sohte ahneki limpoak kin sehse Koht, pwe Koht iei limpoak. Kapinga Koht, ih wasa wet me kasalehiong kitail, mehmen me ahneki limpoak iei ih sapwellimen Koht, oh pein ih kin ese Koht. Ahpw mehmen me sohte ahneki limpoak, e sehse Koht. E kin sehse Koht, pwe Koht iei limpoak. God is love, love is God. Eh? Pwe limpoak wet, limpoak en, maing ko, kitail, mwein kitail kak ipwidihte naturally mie limpoak rehtail. Eh? Kak poakpoake, nohno kan ipwidi mie limpoak ong seri soahng kan. Ahpw limpoak me I patopatohwaneht ahn Koht limpoak. Me sohte kin, me poatopoat me mwahu. Me sohte, pwe atail limpoak, ke poakpoake aramaso rahnwet a ke pil ngorngorda. Ke ma mwahuwong uhk a I pil pahn mwahuwong. Ma kihong ie mehkot, a ih me I favorite ki. A ma sohte kin pohnese ie, oh lahpo sohte limpoak. Limpoak en uduk wet de anahnepen aramas me limpoak me kitail, pein kitail me kaidehn ahn Koht, kin kasawih, kin soahng kan me sohte mwahu. A kitail pahn sair. A limpoak en Koht me kitail ehukipene e mwahu, e iaduwen, e me sapwellimen Koht, e poatopoat, e me mwahu, kitail pahn doulahng loale. Eri limpoak me I men wadohng kitail, limpoak iei Koht. Ma ke anahne limpoak en mi rehmw, limpoak en Koht wet, ke sohte pahn koadoahkehda. Ke sohte pahn nannantihong limpoak. E apwal ahpw nannantihong limpoak. Ia mwomwen ei pahn, okay, pak pil kin ei lahpo soangen mwahu. Ia mwomwen ei pahn alehdi limpoak en Koht wet? Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Koht me limpoak. Ma ke anahne limpoak, ke pahn lukehiong Koht rehmw. Koht me iei limpoak, ma I anahne limpoak en Koht wet, lukehiong Koht nan ei mour. Lukehiong limpoak nan ei mour. Koht iei limpoak. God equals love. Ansou me Ngehn en Koht Krais ket rehi, ih Krais me limpoak. Okay? Eri, pwehn pahn doulahte maing, duwehte nda, Krais, question nda Krais, limpoak. Krais mi rehi, limpoak mi rehi. Koht ketiket rehi, limpoak ketiket rehi. Eh? Ngehn en limpoak en Koht ketidiong nan ansou me ke lukehiong Krais ahmw mour, ihs me ke lukehiong rehmw, limpoak me ke lukehiong rehmw. Pwe Koht iei limpoak. Koht wia aramasala, wiahla nah. Krais kin wie letelet rehi eri ansou me alehda limpoak, wehwehki alehda Krais. Alehiong uhk limpoak en Koht, alehiong uhk Ngehn en Koht. Pwe Koht iei limpoak. Eri ma iaduwen, me mourki limpoak, oh weidki limpoak, pwe kitail en kak ale, ma Krais ieias rehmw, limpoak en Koht ketiket rehmw. Pwe Koht me iei limpoak. Okay, eri e sohte apwal limpoak wet, e pahn doulahng loale kitail koasoi, kitail wehwehkihda eri. Iaduwen, oh, e pahn sewesei kitail. Kaidehn kamehlele sewese, me kitail pil sairada kitail pil inenen mwahu, eh. I medemedewe rahnwet I nda, oh Lord, ansou me I lukehiong komwi nan ei mohngiong, limpoak me I lukehiong. Ih komwi me limpoak. Ma Krais ketiket rehi, limpoak ketiket rehi. Pwe limpoak mi rehn Koht. Iei me mahsen wet ehukihong kitail. Pwe mehmen me ahneki limpoak iei ih sapwellimen Koht. Ia mwomwen atail kin wiahla sapwellimen Koht seri? Nan Sohn 1:12, mehmen, eri mehmen irail kan me kasamwo ih, e ketikihong irail pwung en wiahla sapwellimen Koht. Kasamwohng ong Koht, kasamwohng ong Krais nan atail mour, ke kasamwoiong limpoak rehmw. Okay. Eri, ia duwen I sair, ni atail sairehr, I widiepen kasamwosam wet. Ansou me ke kamehlele Krais ko mweidohng en ketilong nan ahmw mour pwehn kaunopada. Ke rong dahme ketin wiahda nin lohpwuo. Ke rong me pwoukin uhkla. Wiepen ah pwoukin kitailla, e sohte mengei. Pwe lokolok ieu mwo. Lokolok sang ni tapio kohla oh langada nin lohpwuo. Pwehki limpoak, limpoak en Koht me kamwakid wet. Kitail wehwehkida limpoak wet, limpoak en Koht me e medekla, e sarohkin uhkdi, e lokolongkin uhk, rongorong limpoako, iei me langkihda nin lohpwuo dipatail kan en kak mwakelekel. Pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah me ketikihdo sapwellime Iehros. Ansou me ke rongorong mahsen en limpoak wet, a iei me ke men pilada, ke solahr men sampah kaun uhk, ke men iangala Krais. Ih me ke men ahmw mour en mweidohng Kaun ahmw mour pwehn en kin wiahla sapwellime. Nan wadawad me kitail ehukipene, e nda mehmen me ahneki limpoak, iei ih sapwellimen Koht. Kahrehda, ih wiepen ale limpoak en Koht, Krais mahs mwohn mehkoaros pwe ke en kak doadoahngki limpoak wet. Ma ke wehwehki ahn Koht limpoak wet, maing ko, a pahn katikat, a pahn kaukaweid uhk, a pahn kamwakamwakid loalomw. Ih me soahng kapw kei kin wiawihkihda nan ahmw mour, kitail kilangada kalahngan kei me limpoak wet irail kitail sang sampah. Limpoak wet irail uhk sang soahng suwed kan, me kanamenek kan, me kaidehn kupwuren Koht. Limpoak wet kamwakamwakid uhk, kakehlaka uhk, kawet uhk sang nan kahpwal. Eri, ia duwen, pwehn pwurala, Koht me iei limpoak. Eri pwe ke en kak ale limpoak en Koht, Krais anahne ketilong, ket nan ahmw mour. Lukehlong Krais, lukehlong Koht. Koht ieias rehi, limpoak ieias rehi. Amen. Ansou me kaun ke pahn kesehla de ke pohnsehse, sohte limpoak mihmi. Eri me kahrehda kitail kin men revive, kitail kin men kohdohng, ehuong mahsen en Kauno pwehn kaohki kisiniei me lullul rehtail ka. Kakehlaka loalei, kakehlaka kitail ki mahsen en Koht. Pwe ieias kisiniei limpoak wet en lullul. Limpoak en Koht wet en lullul. I pwehn kak kudahte kompoakepahi de, komwi me ieiang ie. Ke kak kudahte kihsang lepin lokaia menda, Koht, ke kak limpoak, pwe Koht me limpoak, eh. Pwehn kak sewese uhk in understanding. Ke kak, kitail kak wehwehki mwahu, eh. Eri kalahngan en Koht, ih tepin neitail scripture me kitail kak wehwehki me Koht me limpoak. Mwuri met mwein kitail rong kasukuhlpen duwen ahn Kauno limpoak me ketin mahmahsanih duwen nan Greek word agape, iei limpoak en Koht me poatopoat, me kak tohnmeteikihla pein ih, eh. Pwehki e kak mweidala pein ih pwehki kitail. A poakohng kitail mendahki ihs kitail atail sakanakan, e poakohng kitail, e ketikihdo, e ketikihdo sapwellimeo. Pwehn wia pein ih, pein wiahla aramas. Eri kapinga Koht, ih limpoak wet me, ia duwen. Okay, pak kitail kin ndahte limpoak e kin mwomwe, ngehi kin nda apwal. Ia duwe me aramas, ahn Kauno mahsen me pidki limpoak, emen pohr iei kapwurehiong, apwal. Ia mwomwen me aramas kapikapitkin iei mwomwe apwal. A liplipahn ede ie, mwomwen two-face ong iei pahn nantihong mwamwahu. E kapwurekohng iei kadkadekohng. I apwalki mwo. Me kapwurekohng ie, mwamwahlikin ie, ei, pahn lusuk, pahn peiong, dahkot mwo, ei, iari, sohte masepwehk, dahkot. Apwal. Ahpw ih mwo apwal pwehki limpoako, limpoak en Koht et saik mi rehi, I saik mweidohng en kaunihda. I saik mweidohng en ket. Ih me kahrehda ngehi me laud. Eri kapinga Koht, kalahngan en Kauno Koht. Keieun step, limpoak en Koht anahne en ket. Ketilong rehtail. Limpoak mihmi rehn Koht, oh Koht me iei limpoak. Amen. Ei, kaperen koasoia mahsen wet. I koasokoasoia pil sasair ie. Praise the Lord. Amen. E nda limpoak, Koht, pwe e nda limpoak. Nan Keieun Korint 13, iretikitik 4 kohdi lel 7. Keieun Korint 13, iretikitik 4 lel 7. Iet me e ketin mahsanih. Limpoak me kanengamah, oh kadek. Kak nda Koht me kanengamah oh kin kadek, eh? Ngehn Sarawi ketiket rehi. Ngehn Sarawi me kanengamah oh kadek, eh? Limpoak me kanengamah oh kadek. Kanengamah. Okay? Okay, pak, kitail kak kilang ma opposite en lokaia kat, lepin lokaia kanengamah. Nan mwekmwekid en wehwehki atail topic en nda weweidki limpoak, eh? Eri ansou me I sohte weweidki limpoak, eri kanengamah sohte mie, e pahn, e kak, nan daily living, I pahn, nan momour, en nan atail alialu kohwei nan seiloak wet. Ansou me sohte kanengamah limpoak, sohte kin kanengamah, e kak rasehng duwehte ke sohte ahmw kanengamah, ke sohte kak awiawi, pwandikihda atail lingorngorehr. Kanengamah, ke sohte kak mihmi nan line up, ke awiawi oh ih pwopwan pwurodo ke konsepdier. Sohte kanengamah. Solahr kak koledi, I men kadarehiong, I men kihla. Sohte kanengamah. Limpoak sohte kin wia soahngo. E kin kanengamah. E pil kin kadek. Kadek. Oh mwamwahu, komwi mweidala aramaso. Kohla, kohla, tiongla mwohi. Oh soh, sohte men kadek. Ah, kaidehn. Dahme I kohkohdo ngehi me tepin lel me I pahn mweidohngki en pil tiongdo mwohi ape, eh? Soahng pwuko kadek. Kadek ong, kadek, aktikitik. Mweidala en line en ih men kohla mwowe, eh? Ke kadek ansou koaros. Ke, e me mwahu. Ke mweidala, ke kak mweidala. Limpoak kin kadek. Oh I kamehlele me pil dir ke kak me pil mihmi rehmw me ke kak, ni komw kak pil taipihdi wasahn pwuhk kitail en kak sukuhlkipene. Amen. Eri kanengamah, e kin kadek. Limpoak sohte kin peirin. Okay? Eri ansou peirin. Lahpo peirinki dahme lahpo, dahme ih kihda kaidehn ngehi. Okay? Peirin. Da, ia. Lahpo en mwomwehda me pil maisang ia. Ke kang lahpo en mwo ke men kowe. Ke lingorngorki lahpo. Lingorngor opposite en limpoak. Ke kang de ma lahpo ahneki me, ah, ke pil men pelian. Pwe kaidehn ih kelehpw me pahn ahneki mwo. Okay? Ke sohte men en ih kelehpw, ke pahn iang. Limpoak sohte kin peirinki meteiko. A ma pwihno mwomwen, oh, ar group mwomwen kaperen sang ahte. Oh, okay, ke koilongkihla group teio. Okay? Ke kang en ih kelehpw, irail kelehpw mwomwen kaperen ahi soh. Ahi, ia kitail nan kitail pil kaidehn irail kelehpw kak. Mwo, peirin. E sohte kin wia soahngo. Limpoak sohte kin peirinki pwihn teio. Sohte pil pahn peirinki ahn lahpo ah pweida. Sohte pahn peirinki lahpo ah, ahn lahpo loaloakongo. Ahn lahpo ah koapworopwor. De ahn lahpo ah kada me e wiahda wa mwahu. Limpoak sohte kin peirin. Peirinki dahme re mih loale wa ihte iang. Okay? Limpoak sohte kin aklapalap, de pil pohnmwahso. Pohnmwahso. Men kaun, men wawohng kohdohng ie, kang aramas de mwamwahlkin ie, eh? Pak tohto kin kak wia uduk en sohte men aramas en mwamwahlki. Ei, ia, dah kumwail pil mwamwahlkin ie, eh? I kang aramas en mwamwahlki ahi pahpa daino, lingorngorki. Okay? Kitail medewehla nin lohpwuo Krais, mweidohng irail re mwamwahlki seli, eh? Koht en koht akan, Kaun en kaun en atail nanmwarki. Praise God, Koht ketido sampah, ih me kaun mehkoaros, kapikada mehkoaros ie. Re mwamwahlki, re wiahiong soahng kei. E sohte aklapalap, e sohte pohnmwahso. Pohnmwahso. Men ngehi me wia, ngehi me tapihada mwo. Eh? Ah, ngehi me men kasale ahi momo. Okay, limpoak sohte ahneki soangen aklapalap, pohnmwahso. Limpoak sohte kin aklemei. Okay? Lemei. Kommwad. Kommwad, sohte masak pwihnen. Sohte masak irail. Re de, ke kang pwe ke de masepwehk. Ke de ahmw group e masepwehk. Ei, ia, sohte kak. Kahrehda omw kahng ke sohte pil men peki mahk ape pwe re dehr nda me ke masepwehk. Soahng pwuko, limpoak sohte kin wia soahng kan. Okay? Aklemei, pil sarlemei, ileile. Limpoak sohte kin aklemei. Okay? Ia duwen e kin aktikitik ansou koaros. E mwahu, e sohte kin aklemei. E sohte kin mwowe. Ansou me kitail mwowe, ke men kelehpwkihla koaros. Kelehpwkihla soh mwowe, ansou mwenge, a ma ansou mwowe pidki mwenge. De ke norehdo e kohkelehpw, ke manokehla share, ke manokehla kihla. Lap te en iang. Kelehpwkihla koaros. A mehkei mihmi mwo. Oh kihla pwe re dehr iang ale. Eh? Limpoak sohte kin mwowe. Mwein I koasokoasoia pehka pwehki ih soahng pwuka. Soahng koaros me I patopatohwan ka, Sehdan perenki pehka. Uduk, ih me Sehdan kin kak doahkehda. Oh pil kin kapwandehla atail mour en souleng. Okay, ma kitail kak kasawiada soahng pwukat, kitail sukuhlki wiepe pwe ih, ma ke ese wiepe nan, ia duwen adversary edei, ih me kin doadoahngki pehkat pwehn kapwure atail mour ong wehi rotoroto, ma kitail ese wiepe, kitail pahn ese wiepen kalowehdi, wiepen powehdi ape pwukat. Dahme Kauno mahs, wiepen nan Kauno mahsen ka me kasalehiong kitailehr wiepen powehdi soahng suwed ka koaros. A kitail koasokoasoia pwehki mahsen en Koht kasalehiong kitail duwen opposite en limpoak, eh? Limpoak kin okrepene mehkoaros ansou me kitail kohla pisetik, a kitail kak kilangada soahng kan me kin wiewiawi seli. De soahng kan me Sehdan perenki katehkin kitail. Eri kitail mihmi nan mwowe, kelehpwkihla. Limpoak sohte kin mwadang lingorngorda. Okay, kisin mehkot da ke mwakarehr solahr lokaia. Okay? Mwakarehr solahr men lokaia ape. Okay, de ke mwadang lingorngorda. E saik lel conclusion kumwa koasokoasoi, ke saik nek kaselehda oh depe oh nah, ape lingorngorkidahr pwe tepin ahmw sentence oh te sapwungkier. E pil men sapeng uhk, eh? Mwadang lingorngorda, you haven't complete the whole, ke saik kaimwisekla dahme ke men ndahwe. Limpoak mwadang lingor, e sohte kin mwadang lingorngorda. Limpoak en Koht sohte kin mwadang lingorngorda. Limpoak sohte kin inapwtihn mwomw. Inapwtihn mwomw. Sehdan perenki katehkin kitail ape wa, eh? Ke medekla, kilel, I solahr pahn lokaiahng uhk, eh? Kilel uhk edi, pahr 80 te solahr pahn lokaiahpene. Oh ih kowe me, ih kowe me kasarawih nan wehi pokono. Ih kowe me wiahda mwo, ahpw ehu kamedek uhkla irla loale. Inapwtih, kisinti ieu irla loale, ko kolokol. Kolokol kadkadaur, eh? Limpoak sohte kin wia soahng, kapwure, mahk, okay? Kapwure, sohte wiahda mehkot, wiahiong uhk me suwed ke mahkohng. I mahkohng aramaso. Mahkohng ihs me wiahiong ie. E sohte kin kolokol werei. Limpoak sohte kin inapwtihn mwomw. Limpoak sohte kin perenkihda me sapwung. Okay? Mehkot sapwung wiawi, ale ka ih me kaperen. Okay? Kowe lahpo, okay, ih me kaperen. Uduk perenki wia soahng ka. Ma lahpo, pwe lahpo kansensuwedih kitail, ih me kitail perenki. Koasokoas, ia duwen. Limpoak sohte kin perenkihda me sapwung. Soangen sapwung koaros. Lel lipahned ape. Sohte pahn perenki. Lel pil koasoia kapit ape. Ke sohte pahn perenki. Okay? Ke sohte pahn perenki dahme sapwung. Dahme sapwung ke sohte pahn pil kaperenki ape. Kadesin Koht sohte perenki. Limpoak sohte perenki. Mehkot me sapwung ke sohte pahn pil kaperenki ape. Pwe mehlel te me kin perenki. Limpoak sohte kin perenkihda me sapwung, pwe mehlel te me kin perenki. Ke pahn kailongki sapwung. Ke pahn me pwungo me ke pahn keieu perenki. Perenki wiewia. Eri ia pwung kan, dahme kaperen kan, Pwuhk Sarawi ma meid pai me kin diar ar peren rehn Kauno. Eh? Meid pai irail kan me kin diar ar peren rehn Koht, pwe Koht pahn ketikihong irail inengen ar mohngiong. Salem 37, ire tikitik 4. Amen. Delight yourself in the Lord, eh? Me pidki Kauno kan me ke kaperenki. E sohte weird ke pil kaperenki ia. Okay, aramas nan lahpo boring pwe perenki sarawi ape. No, ih me limpoak ong Koht et, padahkihong dah ke pahn perenki. Ke pahn kailongki, ke pahn sohte men wia mehkot sapwung. Eh? Ke sohte pil pahn perenki ar wiewia, ia duwen, mehkot me kasarwehdi ar, ke sohte pahn perenki. Ke sohte pahn perenki ahmw kommwaden, ke pil lahpo mwomwen kommwad, ke sohte pahn kaperenki. Sapwungo wiawi, ke sohte pahn kaperenki sapwungo. Ke pahn men pwungla. Noumw serien kommwad, ke sohte pil pahn perenki noumw seri kommwad wiewia titiak suwed seli. You won't, ke pahn sohte men. Ke pahn men mwahu en mie. Ke pahn men pwungen Koht en mie. Me akarkarahk, me mwahu. Limpoak te doula. Isuh, limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal akan koaros. Limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal akan koaros. Soangen apwal da me komw sohsohpai? E kak apwal en dahme pidki momour. E kak sohsohpai apwal me pidki aramas uhwong uhk, de pidki, e kak soangen apwal, apwal kak, dahme kitail sohsohpai kak soangen apwal koaros, eh? Apwal ahpw limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal koaros. Pwehki ahmw wasa me limpoak en Koht Kauno, ansou me Krais limpoak ketiket rehtail, kitail leisang kahpwal, a kitail wehwehki kitail ahneki likilik oh koapworopwor me Kauno pahn iang kitail nan kahpwalo. Pwe Koht promise, Kaun, sapwellimen Kauno mahsen promise ong kitail me e pahn sohte mweidohng kasongosong kan de atail kahpwal kan de nda wahda ahmw katoutou kan rehi, I pahn kihong komwi wisik marahra. E pil kasongosong ape, me pahn lelohng kitail, pahn daulih uwen me kitail sohte kak powehdi. E nda Kauno pahn ieiang kitail, kitail en dadaur, kihong kitail kehlail pwe kitail en pitila sang loale. Okay, eri, limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal akan koaros. E kin sewese atail pwoson ansou koaros, eh? Eri, apwal me kitail mihmi loale, e kihong uhk en, e kak apwal me aramas kihkihong uhk kahpwal. E kak pil apwal me ke sohsohpai financial de irairen mour sohte lipilipil. A ke loalenohng, ke mihmi loale pwe ke koapworopworki Koht me pahn ketin sewesei komwi. Koht pahn ketin doareikihla. Ansou me kitail kohdo rehn Koht, diren Kauno, ahn Kauno inowohng ihr kan me likih, ihr kan me, kitail akan me kohdo wiahla sapwellimen Kauno, ma ke kesempwal, Kauno inenen poakohng komwi, poakohng ie. Apwal me ke sohsohpai en, Kauno mwahngih. E mwahngih soumwahu me ke mih loale, e mwahngih per me ke mih loale, masak me ke mih loale. Likih Koht, maing kompoakepahi, riei, ahi nohno. Sohte lipilipil komw ieiang ie, likih Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Melkahka, ia duwen, 125 e pil mahsanih me irail kan me likih Kauno, rasehng Saion, nahna Saion a kin kapkapel Serusalem. Eh? Duwen nahna kan a kapel Serusalem, ih duwen Kauno Koht a kin sinsile, a apwapwalih sapwellime kan me kin likih. Amen. Kauno kin pahn apwalih uhk, sinsile uhk, e mwahngih, doandoare uhk, kahrehda likih Koht ong dahme ke patopatoh loale de dahme komwi sohsohpai en. Amen. Limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal akan koaros. E kin sewese atail pwoson ansou koaros. E kin sewesei kitail, kitail en likih Koht oh pil kanengamah ni mehkoaros. Amen. Praise the Lord. Iei Koht me ieiang komwi, kahrehda ke ahneki kanengamah. Iei Koht me ieiang komwi, padahkihong uhk duwen kadek. Iei Kauno Koht me ieiang komwi, padahkihong uhk en dehr peirin, padahkihong uhk en dehr pohnmwahso. Koht ketiket rehmw, Ngehnen Koht ketiket rehmw rehi, iei me padahkihong kitail dehr aklapalap. Ih me padahkihong kitail dehr mah lemei, kitail dehr mah mwowe, kitail dehr mah mwadang en lingorngorda. Limpoak en Koht, Ngehnen Koht ketiket rehmw, ketiket rehmw, padahkihong kitail, kitail dehr inapwtihn mwohmw. Kitail dehr kolokol mehkot me sapwung reirei. Limpoak en Koht, ih Kauno Koht me ketiket rehtail me kahrehiong kitail, kitail dehr perenkihda me sapwung. Kitail perenkihte me pwung. Oh kin sewesei kitail, kitail loalenohng apwal akan me kitail kin sohsohpai. Kapinga Samatail Koht pwehki sapwellime mahsen. Sapwellime mahsen me mwahu, me pwung, me kalahngan mehlel. Amen. I pahn sairte lesson scripture me koasoia, Keriau Korint 5, Keriau Korint 5:14. Keriau Korint 5:14. E mahsanih, I pahn pahkada mwail patohwan. Keriau Korint 5:14. E mahsanih. Iet, me ketin mahsanih, pwe limpoak en Krais me kamwakamwakid kiht. I sair irohs soutiko. Pwurehng kapwurehda, eh? Pwe limpoak en Krais me kamwakamwakid kiht, pwehki at dehdehkier padahk wet. Aramas emen me pwoukihla aramas koaros, met wehwehki me aramas koaros pil iang mehla. E ketin pwoukihla aramas koaros pwe irail kan me momour en dehr kin momourki pein ihr. Ahn Krais pwoula pohn lohpwuo, e pwoula pwe kitail en dehr momourki pein kitail. Kitail en dehr momourki atail peirin kan, kitail en dehr momourki atail lemei kan, aklapalap kan, atail komwakar kan, atail iaden, atail iaden, sohte kanengamah kan. Iei sapwellimen Kauno mahsen nan Keriau Korint 5. Kitail en dehr momourki apwpwukat, ih me pwoukihla. Pwe kitail en kak dehr momourki kitail, a kitail en momourki, e mahsanih. 15, koledi scripture wet kesempwal. 2 Corinthians 5:14 to 15. 15 e mahsanih, pahn pwurehng kapwurehiong. E pwoukihla aramas koaros pwe irail kan me momour ren dehr momourki pein irail, ahpw ren momourkihte ih me pwoukin irailla. Amen. Kitail en dehr momourki pein kitail, ahpw kitail en momourki Krais me pwoukin kitailla. Ih mehn ieias rehtail. Pwehki limpoak me kahrehiong ah pwoukin kitailla, a iei me Pohl mahsanihki, limpoak en Krais me kamwakamwakid kiht. E nan pwuken wai e nda constrain me, the love of Christ constrain me. Ih me kamwakamwakid ie. I en kak pil loaloiong ie, I en kak sacrifice meirongkihla, I men meir ngehi kohla wenohnehr ngehi komwkomwel. Ahi kohdo pwe I en kak share mahsen en Koht. Limpoak en Koht wet, limpoak en Krais me ket rehtail, kamwakamwakid ie pwehki iei kupwuren Koht mahsen en kin loalok, mahsen en kak kitail en kak kalohki sapwellime mahsen kan. Nan wasa koaros sohte pilipilipil, kaim koaros. Amen. Limpoak en Krais kamwakamwakid uhk, ih me kahrehda ke sohte men akamaiki. Ke nennenkihla. Limpoak en Koht kamwakamwakid loalei, ih me kahrehda I sohte men lipahnedki, lipahned lahpo. Ke rongehr, ahpw e shut it down pwehki limpoak wet e momour. Control me wehwehki e kaun ie. Ke mweidohng, duwehte nda mweidohng Krais en kaun ie. Limpoak wet en kaunda, en kaunihda. Amen. Limpoak wet ketier loalei, wehwehki e ketier loalei, a nan nihte sapwellimatail wasahn kasukuhl e nda, walking in love is not based on your feelings or emotion. It's a decision. Eh? Eri, e mier loalomw, pwehki omw wehwehkier kamwakamwakid a komw me pahn doadoahngki wei, eh? Kahrehda nsoun lipahn argue, kakamai wiawi a ke, ieremen pil kapwure. E kihda soh pwe e sapwung, e sapwung, sohte kanengamah, kapwurelahng, kihdo, kakamai en kohpene pwehki ke sohte men kihdi omw palio. Okay, ke sohte men kihdi omw palio. Ahpw ma limpoak en Koht ke pahn pilada, pwehki omw wehwehki ahn Krais ah pwoula, ahn Krais ah iaden, pwoukin kitailla, kaun kitailda, kaunda kahrehda I pilada, I sohte pahn sapeng. Pwe limpoak wet kaun ie. Mweidohng en kana. Nennenla nan akamaio. Okay, mwahu, komw mwahu. Kanengamah, eh? Limpoak en kihong ke sohte pil lipahned, ahpw ehu sapwung ke sohte lipahned, ieremen lipahned. Pwehki limpoak wet kakaun ie, kihsang ie iang koasoakoasoia lahpwteio. Pwe mwohda ke rongehr, ke me, ke kilang pwe e nda mwo. Ih me ira kohla wia ih mwo. Ahpw pepous koasoi kan oh, wekidekla dahke ndau, kapwatada, pwurodo ke, usonglahr koasoi me ke koasoiao. Okay, soahng pwukat, kihdi. Ma mie mehkot pwehki limpoak wet kin kihsang uhk pil men koasoi. E kaunuhkda. A rahn teio, ihte ahmw, e kaperen kihla, kihdoke kihla, e kaidehn ih me pahn kanang, ngehi me pahn mwo, eh. A pwehki limpoak wet kaunuhkdahr, a ke men nennenla. Limpoak wet kaunda ke ese me lipahnedo, pil pahn, ke marainkihla me ke pil ese me lipahned. Oh, mwahi kompoakepahi, ih ehu me kitail sohte pahn wia lipahned. Pil lipahned e kaun akan kitail pahn sohte wia. I pahn kapwandei kitailla, eh? Kapwandei kitailla. Ke pil pahn lipahneda aramas, ke pahn tuhwong aramas sohte kak lokaiahng, ke build up wall. Ke kin sansal, ke pahn tuhwong aramas, ke pil pahn, ma ke pil pahn tuhwong aramas me lipahned ieu, ke pahn pwarala re solahr kak lokaia, kin shut them pwe re, ansou me re lipahned ieu, re pil build up wall. Eh? So, kilang uhk solahr saledekehng uhk. Pwehki pein lipahned e pein build up wall. Re manokehla, limpoak en Koht sohte mih mwo. Kauno Koht sohte kaundahr koasoi ko. Okay? A kowe me pahn mih loale me Krais kaun uhk, ieremen. Ieremen koasoia. Ieremen iang lipahned pwehki ih lipahned me kahrehda Aaron, ih Meriam, rien Moses. Re lipahnedehda, iaduwen Moses. Aaron ih Meriam lipahnedehda Moses. Dahme Kauno kin lok mahsankihong Moses a kaidehn kitail? Ira wiahda tamw ira toktokdi. Toktokdi. Kahrehda kitail sohte men, iaduwen, kilikilkihda atail koasoia mehkot. Pahn ansou me mehkot kohda pohte, a katengehla wasa. Ke sohte kak saledek. Okay? Eri kitail sohte pahn limpoak en Koht nan kasukuhlo, mwein e sansal me nan teptekiong kitail akamai oh lipahned, eh? Pwe kamehlele mwein Sehdan perenki doadoahngki kisin ape ka. Kahrehda mweidohng limpoak en kamwakamwakid uhk, kaun uhkada. Dene ansou me limpoak en Koht kaunihda, a e irehsang uhk lipahned, e irehsang uhk akamai. Eh, e irehsang uhk, iaduwen, peirinki lahps teio. E irehsang uhk, iaduwen, e pil irehsang uhk en wia sousou mahk, e sewese uhk en kak mahk. Ansou me kaun en limpoak en Koht, iaduwen, kakaun uhk, ke rahnmwahu lahpo kapwurekohng uhk, sereksang uhk, a ke soh ke poakpoakehte, ke sohte kailongkihda. Okay? Pwe limpoak en Koht me kitail anahne en kakaun atail mour. En kak kaukaweid kitail, kamwakamwakid kitail. Ididon kitail pwe soahng pwukat en kin luhs. Udahn pwukat me kin pwarodo mene ahng en limpoak wet en kaundahr, eh? Oh soahng tohto, limpoak en Koht kamwakamwakid kitail pwe I en kak ngilimwahuiong ahi pwoud. Eh? Ngilimwahuiong ahi pwoud. Eh? Sohte nohn pil soakosoakone seli. Limpoak en Kauno kin kamwakamwakid kitail sewese pil ohl akan. Ren kin appreciate arail pwoud kan. Okay, limpoak me e meteilap, e melapal, inenen limpoak en Koht sohte imwi, well, e meloal, e teilap, pwe Koht ih limpoak. Uwen me Kauno ketikihong kitail, kitail en kak wehwehki, sukuhlki, e pil itarohng kitail. Atail pahn wie learn duwen limpoak, a pahn sewese atail mour. Kak koahiekih kitail, kak kakehlaka kitail, wie kakair kitail nan limpoak. Amen. Eri uhdahn souleng koaros, kitail koaros anahne limpoak wet. Pwe limpoak wet me kahrehda I sohte pahn irepeseng aramas, sohte uhkihong pwihno. I sohte pahn kailongki pwihn en kaunopada. I sohte pahn kailongki pwihn en pirohs ko. I pahn poakpoake koarusie. I kilangki limpoak en Koht. Pwe Koht poakohng irail koaros, eh? Dahme ke sapwungki, a dah kitail pahn wia? Dah kitail pahn wia ma kitail sapwungki mehkot? Kapakap, eh? Kapakap, ma mie mehkot ke kilangada, adada rehmw me ke sapwungki, kihong nan kapakap. Pak tohto kitail sohte kin kalap kapakap, ahpw loklokaia, koasokoasoia atail problem kan. Eri koasokoasoia oh pil kak poisinihla aramas. Ahpw kitail en ale dahme kitail kadirepwehda nan atail madamadau, kihong Koht, kihong Kauno, kihong Kauno dahme ke sapwungki. Mwein pil miehte riomw souleng me ke pil kansensuwedih uhkda, de pil kihong uhk, hurt you. Ke souleng, e souleng, a kitail souleng, okay, I kansensuwedih. Let's put it in prayer. Put it in prayer ansou koaros. Pwehki, iaduwen, pein kitail wehwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me uduk oh ngehn kin pepeipene. Ih me kahrehda kitail anahne limpoak en Koht, Koht ieias en wie ketilong marehtail. Ma ke rongorong dahme I koasoia kasang en tepil, ma ke madamadau me impossible, ah step e sohte kak, wahn kowe, e kak keieun step de ke medewe me you far off, ih keieun kak en likwerlahng Koht. Maing Koht, I anahne limpoak wet. Koht, ih me limpoak, lukehlong rehmw. Peki mahkki dipomw kan. Ia duwen, peki mahkki dipomw kan. Mweidohng Kauno Koht en kaunda mour. En wiahla omw Sounkomour. Amen. En wiahla omw Sounkomour. Ih keieu kak en mour en souleng, kitail anahne likwerlahng ih, pwoson oh kamehlele dahme e ketin wiahiong kitail ni lohpwuo, me e ketin iasadahsang mehla oh ketilahng ni palimaun en Koht. Oh kitail en kasamwo ih. Pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en kasamwo ih. Kitail en pwoson. Ansou me nda pwoson kaidehn te kamehlel. E sohte mihte kamehlel, pwehki dahme nda me sohte kamehlel kan, pwoson me sohte wiewia iang pwoson mehla. Anahne en mwekid kahrehda, omw kamehlelo kamwakid uhk ken kihong Kauno mour. Kaidehn iang kamehlelehte wasa, okay, ahpw sohte momour rehi. Pwe I kak ese Kauno ahpw e sohte sansal rehi, e sohte momour rehi. I kak esehng Kauno limpoak. I kak koasokoasoia limpoak. A I ahpw sohte momourki limpoak. I ahpw kailongki mwo, lipahned mwo, wia mwo, wia mwo. Kahrehda kesempwal, e kesempwal komwi oh ngehi, keieun kak kohdo rehn Koht ansou koaros. Pwarodo wasa ke mihmi ie, likwerlahng Koht. Likwerlahng Kauno, lukehiong Krais. Ngehnen Krais, e nda, Ngehnen Krais, ahn Koht, and the love of Christ me kamwakamwakid kiht. Limpoak en Koht me kamwakamwakid kiht. Pwehn kak kamwakid komwi ke anahne en ket rehmw, en ket loalemw. Okay? Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail me tehnpesen Koht, Ngehnen Koht ketiket rehtail. Ih paliwar wet me house of the Holy Spirit. Kahrehda ih me ndahki en ket rehmw. A pwehki en ket rehmw, e sohte kak udahte ket rehmw koarusie. Kauno wauneki komwi. Komwi anahne likwerlahng, mweidohng ih en ket. Komwi pahn mweidohng ih en ket. Ke sohte anahne kohla ni imw sarawi pwe en ket rehmw. Ke sohte anahne kohdo rongorong kaunopada pwe ken ket rehmw. Ke sohte anahne sapsapala wasa ieu me doh pwe ken ket. Anywhere, wherever you are, ma ke pil mi nan sidohsang, kelehpwla wasa kis, likwerlahng Kauno. Likwerlahng ih, peki reh, Maing Koht. Itar uwen me I momourki iet, dah I wia kat. Ihki I me mweidohng komwi ei mour. Komw mahkohng ie. Ketilong nan ei mour. Eh? Ma, ia duwen aramas kin lead kapakap en alehda Krais, a ke suwedki wia pwe ke rongehr. Pein wia. Kohwei nan weremw sidohsang, kelehpw ekis wasa likwerlahng ih. Eh? Ma mie omw confusion de ke likwer, Kauno pahn ketin, rahn pwukat Kauno me kupwur kalahngan ong aramas koaros me kin likwerlahng ih. Kahrehda kitail mi nan mwehin Ngehn Sarawi me Kauno ketiket wasa koaros. Ansou me ke pahn likwerlahng ih, ahn ketin sapeng komwi. Ma mie omw kapwunod, mie omw sapwungki ieu, mehkot ieu, Kauno me kak sewesei komwi. Likwerlahng ih. Likwer, ma ke pil sapwungkihda wasa, sapwungki ni ia de ke sapwungki ihs me ke sapwungki ien, kilang Kauno. Kilang Koht. Dehr duwehte irail ko me sapwungki Krais, wasa dah re wia, re langada pohn lohpwuo. Public pwe aramas, sarawi en sansalohng koarusie. Okay? Public. I medewehte soahng pwukat ih me ke sohte me wia soahngo. Okay? Kalahngan en Koht. Kalahngan en Kauno. Ansou me ke sapwungkihda mehkot, likwerlahng Koht. Okay? Ke likwerlahng Kauno, Kauno pahn ketin sapeng uhk. Eri, atail pahn pwurodohngte atail topic en soutik wet, atail koasokoasoia walking in love. Limpoak en Koht me kin kanengamah oh kadek. E sohte kin peiren de aklapalap de pohnmwahso. Limpoak sohte kin aklamei, e sohte kin mwowe, e de kin mwadang lingeringerda. Limpoak sohte kin naptin mwomw. Limpoak sohte kin perenkihda me sapwung pwe mehlel tohr me kin perenki. Limpoak kin sewesei kitail loalen ong apwal koaros. E kin sewese atail pwoson ansou koaros. E kin sewesei kitail en liki Koht oh en pil kanengamah ni mehkoaros. Kapinga Koht. Ma ke rongorong ie ko medemedewe me limpoak wet, kaidehn ngehi men, De ke uhdahn ke men ale, kitail kapakap, iang ie kitail likwerlahng Koht. Iang ie kitail likwerlahng Koht en ketilong, ketikihdohng kitail limpoak wet, pwe en kak mour rehtail, eh? Eri wasa ke mie ie, ma ke tuhwong live wet ke, sohte pil wasa ke mie ie, kitail likwerlahng, iang ie kapakap. Iang ie kapakap, mie wasa ke mie ie, kitail likwerlahng Kauno en ketilong nan atail mour, eh? Pwuhk Sarawi mahsanih nan Keriau Korint 5:14, dene, limpoak en Krais me kamwakamwakid kiht pwehki ih me pwoukihla aramas koaros. E ketin pwoukihla aramas koaros pwe irail kan me momour ren dehr momourki pein ihr, pwe ren momourkihte ih me pwoukin irailla, eh? Limpoak en Koht. Kitail likwerlahng Kauno. Kitail likwerlahng Kauno en ketilong nan atail mour, eh? Eri, iang ie ma ke medemedewe me uhdahn ke aklapalap, ke peirin, ke kailongki aramaso, ke sapwungki, Kauno mahsanih kitail en likwerlahng ih peki mahk. Ma kitail pahn peki mahkihong Koht wasa kan, ma kitail men mwohtail dipan, uhdahn e dipan, sohte. Ih me Krais pwoukihla, kitail likwerlahng peki mahk, kitail peki en ketilong. Limpoak wet Koht en ketilong nan atail mour. Iang ie kapakap. Maing Siohwa Kaun Koht, kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen me se karongehr soutik wet, nan kuloak wet. Maing Sahm, se wahda aht mour. Maing Koht, sapwellimomwi mahsen me mahsanih duwen limpoak, iei komwi me limpoak. Maing Koht, kin pak tohto se kailok, se sohte kin kanengamah, se peirin, se pohnmwahso, se aklamai. Maing Koht, lingorngorda me se pil ehukipene, se kin perenki me sapwung. Maing Koht, se wahda aht mohngiong, se wehkada me kiht met. Komw mahkohng kiht, Maing Sahm. Mahkikihong kiht aht kin pwupwsang nin sapwellimomwi mahsen me pidki limpoak. Maing Koht, se wehkohng komwi, se wehkada me kiht aramas sapwung kei oh se kin wia mepwukat koaros me sansalehr nan aht kasukuhl wet. Oh se likwerwohng ntahn Krais en mahkohng kiht. Rahnwet se pwoson oh kamehlele omw limpoak me sansalehr nin lohpwuo. Omw ketin pwoukin kihtla pwehki kiht soangen aramas pwukat, pwehki aht sakanakan, pwehki aht dipan. Maing Koht, mahkohng kiht. Komw se pwoson oh kamehlele doadoahk en nin lohpwuo. Nan kuloak wet, Maing Koht, se rongehr, de rongehr duwen ah komwi me limpoak. Se men luke komwi en pedolong aht mour. Se luke limpoak en ketilong nan aht mour. Koht me limpoak, Koht iei limpoak, limpoak me Koht. Maing Sahm, re ketin ketilong nan aht mour, kaun kihtda, wiahkin kihtla sapwellimomwi seri. Rahnwet se pahn tepda iang uhk, ieiang komwi, Maing Koht, se pilada se pahn idawehn komwi sang rahnwet kohla oh erein aht mour. Ni mwar wet Kaun Sises Krais. Amen. Amen, amen. Kalahngan en Koht, kapinga Samatail Koht pwehki sapwellime limpoak. Kitail pahn kapakap kairala, kairala atail ehupene soutik wet. Sapwellimatail topic en rahnwet e pidki walking in love. I pahn kihda scripture kan pohn video, na iang ie kitail kaimwisekla ehupene en soutik wet. Kitail ehupene oh kapakap en kaimwisekla. Praise the Lord. Kitail wia atail kaping. Maing Siohwa Kaun Koht me kalahngan, se kapwurehiong komwi aht kaping mwuledek ong komwi. Kalahngan kihong komwi ira kan me lukehiong komwi nan ar mour, kapeirehda ieiang irail, Maing Koht. Maing Koht, kapingkihong komwi ineng kapw me pahn kekeirdahr nan ar mohngiong, nan raparapahkin komwi, rongorong komwi. Kalahngan kihong komwi Pwuhk Sarawi me re pahn pahkpeseng oh wadawadek, Maing Sahm. Kapeirailda, Maing Koht, ar peneinei tikitik wasa re mihmi ie. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen me pidki weweidki limpoak. Oh, se kin kanengamah, se kin kadek. Maing Koht, kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen me inenen dehde mwahu ong kiht. Oh Lord God, Maing Koht, we receive it. Se pil komwida, se pilada limpoak wet en tengeteng reht, kaukaweid kiht, kamwakamwakid kiht nan aht kohkohwei kan ansou koaros. Kapinga mwaromwi, Maing Samat Koht Sahm Lapalap, ma mahsen me mwahu, mehlel, oh pwung ansou koaros, manaman, komourpat, sawasepat. Nan kuloak wet se men kapwurehiong komwi lingan koaros, wahu koaros, Maing Koht. Roson ong komwi en ieiang kompoakepahi met, riei, ahi pahpa, ihs me ieiang ie, kapaiada mour ieiang ih, Maing Koht, ni aht pahn kommoaldi, se en kak kommoaldi pahn mwotomwi Ngehn Sarawi. Ni mwar wet Kaun Sises Krais me se likwerwohng. Amen, amen.